Чӑваш наци музейӗ Тӗрленӗ Чӑваш Ен проект пуҫарчӗ. Унпа килӗшӳллӗн ал ӑстисем республика карттине тӗрлеме пуҫларӗҫ. Ку вӑл тӗрлӗ районти маҫтӑрсемпе паха тӗрӗ фирмӑра тӑрӑшакансен пӗрлехи ӗҫӗ. Вӗсене хавхалантарса пыраканӗ Чӑваш халӑх артисчӗ Августа Уляндина пулӗ. Авӑн уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен ӑстасем карттӑн уйрӑм пайӗсене тӗрлӗҫ. Хӑйсен тӑрӑхӗнче кӑна аталаннӑ ҫӗвӗсемпе эрешсене усӑ курнӑран кашни хӑйне евӗрлӗ пулӗ. Унтан татӑксене пӗрле пуҫтарса пӗр пир калӑплӗҫ. Ӑстасен ӗҫне Чӑваш тӗррин кунӗ чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пахалама палӑртнӑ. Ку вӑл иккӗмӗш тӗрленӗ карта пулӗ. 1937 ҫулта Чӑваш Енӗн 11 чи чаплӑ ӑстисем пӗр сӗтел хушшине ларса республикӑн карттине тӗрленӗ. Ҫулталӑк хушши ӗҫлеме тивнӗ вӗсен. Хатӗр ӗҫпе Чӑваш тӗррин музейӗнче паянхи кун та киленетпӗр. Сакӑрӑн ватӑ ҫулта музей тепӗр хут ҫак хӑватлӑ ӗҫе пуҫӑнса Чӑваш Енӗн карттине ҫӗнӗ.